Medir un verso es calcular el número de sílabas que tiene desde el punto de vista de la métrica. Para poder hacerlo, debemos aplicar 3 procedimientos. 1. Dividir en sílabas correctamente todas las palabras, incluidas las palabras que contienen varias vocales seguidas. 2. Localizar las sinalefas. 3. Tener en cuenta la última palabra del verso. Para dividir en sílabas palabras con 2 vocales seguidas, primero hay que saber que existen vocales fuertes A, E, O y vocales débiles I, U. 2 vocales fuertes seguidas siempre se separan en 2 sílabas distintas. El resultado de esta operación recibe el nombre de hiato. En la palabra héroe encontramos 2 vocales fuertes seguidas, la O y la E. Las separamos en 2 sílabas distintas. 2 vocales débiles seguidas se unen en una misma sílaba. El resultado de esta operación recibe el nombre de diptongo. En la palabra cuidado encontramos 2 vocales débiles seguidas, la U y la I. Las unimos en una misma sílaba. Cuando aparecen seguidas una vocal débil y otra fuerte o viceversa, si la débil tiene tilde se separan y si la débil no tiene tilde se unen. En la palabra cuaderno encontramos una vocal débil seguida de una vocal fuerte. Como la vocal débil no tiene tilde, unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. Tenemos un diptongo. En la palabra actúa volvemos a tener una vocal débil seguida de una vocal fuerte, pero en este caso la vocal débil tiene tilde, por lo tanto las separamos en 2 sílabas distintas. En este caso tenemos un hiato. Para localizar las sinalefas tenemos que saber que la sinalefa es la unión en una sola sílaba de la última sílaba de una palabra que acaba en vocal con la primera sílaba de la palabra siguiente cuando empieza por vocal. Observa el ejemplo siguiente. En el verso "el suave olor de aquel florido suelo", la palabra suave termina por vocal y la palabra siguiente comienza por vocal. La palabra de termina en vocal y la palabra siguiente, aquel, comienza por vocal. En este verso encontramos 2 sinalefas. En la primera sinalefa unimos la última sílaba de la palabra suave con la primera sílaba de la palabra olor y en la segunda sinalefa unimos la sílaba de la palabra de con la primera sílaba de aquel, la palabra que aparece a continuación. Una H no impide que se produzca la sinalefa. Estamos trabajando con sonidos, no con letras, y a efectos sonoros la H no existe. En el verso "allí hablaron sus doncellas" encontramos una sinalefa. En esta sinalefa unimos la última sílaba de la palabra allí con la primera sílaba de la palabra hablaron. La letra Y se considera vocal cuando suena como una I. En el verso "quiero llorar mi pena y te lo digo", tenemos una sinalefa, la que une la última sílaba de la palabra pena con la letra Y que constituye la siguiente palabra. En este caso, esa letra Y suena como una I y la consideramos una vocal. Debemos tener en cuenta la última palabra del verso. Cuando la última palabra del verso es aguda o un monosílabo, es decir, una palabra compuesta por una única sílaba, se cuenta una sílaba más. En el verso "¿qué más os pude decir?" tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7 sílabas. Pero la última palabra, decir, es una palabra aguda. Por lo tanto, sumamos
una sílaba y obtenemos un total de 7 más 1, 8 sílabas. En el verso para castigarme más tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7 sílabas. Pero la última palabra, más, es un monosílabo. Por lo tanto, añadimos una sílaba y obtenemos un total de 7 más 1, 8 sílabas. Cuando la última palabra del verso es esdrújula, se cuenta una sílaba menos. En el verso y de las bellas imágenes tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9 sílabas. Pero la última palabra, imágenes, es esdrújula. Por lo tanto, restamos una sílaba y obtenemos un total de 9 menos 1, 8 sílabas. Vamos a aplicar lo aprendido midiendo los versos del siguiente poema paso a paso. En primer lugar, buscamos palabras que contengan 2 vocales seguidas. En el primer verso encontramos la palabra sueños. En el tercer verso, la palabra aire. Y en el quinto verso, la palabra tiernos. En la palabra sueños tenemos una vocal débil, la U, seguida de una vocal fuerte, la E. Como la vocal débil no tiene tilde, unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. En la palabra aire tenemos una vocal fuerte, la A, seguida de una vocal débil, la I. Como la vocal débil no tiene tilde, también unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. En la palabra tiernos tenemos una vocal débil y una vocal fuerte. La vocal débil tampoco tiene tilde, por lo tanto, también unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. A continuación, localizamos las sinalefas. En el tercer verso encontramos la palabra a seguida de la palabra el. La palabra a contiene una vocal seguida de una h y la palabra el comienza por vocal. Unimos las 2 vocales formando la primera sinalefa del verso. A continuación encontramos una palabra de que termina por vocal seguida de una palabra oro que comienza por vocal. Encontramos aquí la segunda sinalefa del verso. Y, por último, la palabra que termina por vocal y la palabra que aparece a continuación en comienza por vocal. Otra sinalefa en el tercer verso. En el tercer verso localizamos un total de 3 sinalefas. Hay otra sinalefa en el poema. Se encuentra en el verso quinto. Tenemos la palabra y seguida de la palabra húmedos, que comienza con una vocal precedida de una H. Recordamos que la letra Y, cuando suena como una I, se considera una vocal. Por lo tanto, en el verso quinto localizamos otra sinalefa. Ahora vamos a separar en sílabas el resto de las palabras. En el primer verso encontramos un total de 11 sílabas. En el segundo verso tenemos 8 sílabas. Pero cuidado, la última palabra del verso, íntimas, es esdrújula. Por lo tanto, tenemos que restar una sílaba. En el segundo verso tenemos un total de 8 menos 1,
7 sílabas. En el tercer verso aparecen 11 sílabas. También tenemos 11 sílabas en el cuarto verso. En el quinto verso encontramos 8 sílabas, pero volvemos a tener una palabra final de verso esdrújula, húmedos. Por lo tanto, restamos una sílaba. En el quinto verso aparecen un total de 8 menos 1, 7 sílabas. El último verso contiene 11 sílabas. Con esto hemos terminado de medir los versos de este poema. Vamos a medir los versos de este otro poema. En primer lugar, buscamos palabras que contengan 2 vocales seguidas. En el primer verso encontramos la palabra ruiseñores. En el tercer verso, la palabra había y la palabra sueño, que se repite en el cuarto verso. En el sexto verso tenemos la palabra ciudad. En la palabra ruiseñores encontramos 2 vocales débiles seguidas, la U y la I. Por lo tanto, las unimos dentro de la misma sílaba. En la palabra había encontramos una vocal débil, la I, seguida de una vocal fuerte, la A. Como la vocal débil tiene tilde, separamos las 2 vocales en 2 sílabas distintas. En la palabra sueño tenemos una vocal débil, la U, seguida de una vocal fuerte, la E. Pero como la débil no tiene tilde, unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. Repetimos la solución en el verso cuarto. Y por último, en el sexto verso, en la palabra ciudad, como ocurría en el primer verso, encontramos 2 vocales débiles seguidas, la I y la U. Unimos las 2 vocales dentro de la misma sílaba. A continuación, localizamos las sinalefas. El poema contiene en total 4 sinalefas. Las 2 primeras aparecen en el verso segundo. Ñaal sería la primera sinalefa, Sea es la segunda. La siguiente sinalefa aparece en el tercer verso, Doún. Y la última sinalefa en el verso sexto, Queó. Para terminar, vamos a dividir el resto de las palabras en sílabas. En el primer verso aparecen 8 sílabas. En el segundo verso tenemos 7 sílabas, pero como el verso termina con una palabra monosílaba, es decir, que solo tiene una sílaba, contamos una más. Por lo tanto, en el segundo verso encontramos un total de 7 más 1, 8 sílabas.
En el tercer verso tenemos 8 sílabas. En el cuarto verso contamos 7 sílabas, pero como la última palabra, pesar, es aguda, sumamos una sílaba. En total, 7 más 1, 8 sílabas. Ocho sílabas también en el quinto verso. En el último verso son 7 sílabas, pero como ocurría en el cuarto, la última palabra, ciudad, es aguda, por lo tanto sumamos una sílaba y obtenemos un total de 7 más 1, 8 sílabas.